La solitude, c'est pas facile. Mais c'est tout aussi dur d'aimer les gens et je crois que c'est là qu'est le piège. Le piège? Oui, celui qu'on se construit, le piège, dont on est tous prisonniers. On a besoin des gens, mais ça a quelque chose de destructeur. Une fois qu'on aime quelqu'un, c'est plus fort que nous. Et qui sait, en fin de compte, si cette personne est vraiment celle qu'on croyait, ou même si elle existe réellement. La solitude vous ronge, vous consume, vous prive de votre essence même. Vous aspirez à la chaleur d'une présence, à la douceur d'un regard, à la force d'une main tendue. Mais voici le paradoxe, l'amour, cette quête universelle, se transforme souvent en une prison dorée, une cage où nos besoins deviennent nos chaînes. Et si, au lieu de chercher l'amour à l'extérieur, nous commencions par le cultiver à l'intérieur? Nous construisons des relations sur le sable mouvant de nos attentes, de nos manques. J'ai besoin de toi pour être heureux, murmurons-nous, sans réaliser que cette dépendance est un piège mortel. Nous offrons notre pouvoir, notre bonheur, notre essence même, en échange d'une illusion de sécurité, d'une promesse de complétude. L'autre devient notre béquille, notre pilier, notre raison d'être. Mais que se passe-t-il lorsque cette béquille vacille, lorsque ce pilier s'effondre? Nous tombons, nous nous brisons, nous nous perdons. Mais l'amour n'est-il pas censé nous élever, nous rendre plus forts, plus épanouis? L'amour, cette ivresse enivrante, nous emporte dans un tourbillon d'émotions, nous transformant en marionnettes désarticulées, en pantins sans âme. Nous perdons le contrôle, nos sentiments nous submergent, nous aveuglent. Mais dans cette fusion, dans cette perte de soi, où est notre individualité? Sommes-nous encore nous-mêmes, ou une simple ombre, un reflet déformé de l'autre? Et si l'amour était une invitation à se découvrir soi-même, à se révéler à sa propre lumière? Et si l'être aimé n'était qu'une projection de nos désirs, une chimère façonnée par nos rêves et nos fantasmes? Nous voyons ce que nous voulons voir, nous entendons ce que nous voulons entendre, nous croyons ce que nous voulons croire. L'autre devient un miroir, reflétant nos propres aspirations, nos propres peurs, nos propres illusions. Alors, comment trouver le chemin de l'amour véritable, celui qui libère et qui épanouit? La réponse réside en vous, au plus profond de votre être, l'amour de soi. Lorsque vous vous aimez inconditionnellement, lorsque vous vous acceptez avec vos forces et vos faiblesses, lorsque vous vous respectez avec vos qualités et vos défauts, vous n'avez plus besoin de l'autre pour combler vos manques, pour remplir vos vides, pour guérir vos blessures. Vous devenez entier, autonome, indépendant. Mais l'amour de soi n'est-il pas un acte égoïste, une forme d'isolement? L'amour véritable n'est pas une fusion, une absorption, une disparition. C'est une danse, une rencontre, un partage. Deux âmes libres qui se croisent, se reconnaissent, s'enrichissent mutuellement. Vous n'avez pas besoin de l'autre pour être heureux, mais vous choisissez de partager votre bonheur avec lui. Et si la solitude était une source d'inspiration, un espace de création? La solitude n'est pas une punition, un châtiment, une malédiction. C'est une opportunité, une chance, une bénédiction. C'est dans le silence de la solitude que vous vous retrouvez, que vous vous connectez à votre essence, que vous vous ressourcez. C'est là que naissent vos idées, vos passions, votre créativité. Mais comment aimer les autres si nous ne nous aimons pas nous-mêmes? Lorsque vous vous aimez les autres plus facilement, plus sincèrement, plus profondément. Vous êtes plus tolérant, plus compréhensif, plus généreux. L'amour des autres devient un reflet de votre amour-propre, un écho de votre propre lumière. Et si l'équilibre entre la solitude et l'amour était la clé du bonheur véritable? L'équilibre entre la solitude et l'amour est un art délicat, un chemin sinueux, une quête perpétuelle. Il demande de la conscience, de la compassion, du courage. Mais il est possible, accessible, réalisable. Vous pouvez aimer sans vous perdre, être seul sans être isolé. Mais l'amour n'est-il pas une énigme, un mystère insondable? La quête de l'amour est avant tout une quête de soi, une exploration de son propre cœur, une découverte de son propre potentiel. En aimant, vous vous découvrez, vous vous transformez, vous vous épanouissez. L'amour est un miroir qui vous révèle votre véritable nature, votre essence divine. Alors, quelle est la vérité ultime sur l'amour? Il n'y a pas de réponse définitive, de solution miracle, de formule magique. L'amour est un voyage, une aventure, une expérience. Il vous pousse à grandir, à évoluer, à devenir la meilleure version de vous-même. Et c'est dans ce voyage que vous trouvez le sens de la vie, la clé du bonheur, le secret de l'épanouissement. L'amour est souvent perçu comme un phare dans la nuit de la solitude, un refuge chaleureux où l'on espère trouver réconfort et sécurité.
Nous le cherchons avec ferveur, avec une intensité qui parfois nous aveugle, espérant qu'il comblera le vide intérieur et nous protégera des vagues d'isolement qui menacent de nous submerger. Mais cette quête, si elle n'est pas menée avec discernement, peut se transformer en une tempête dévastatrice où l'on risque de perdre son propre cap, de s'égarer loin des rivages de notre propre identité. Nous confondons parfois l'amour avec l'idée que l'autre est notre moitié manquante, l'âme sœur prédestinée qui nous rendra complets et épanouis. Mais cette croyance, si séduisante soit-elle, peut nous entraîner dans une spirale de dépendance où nous abandonnons notre propre identité, nos propres aspirations, pour nous fondre dans celle de l'autre, comme une goutte d'eau qui se perd dans l'océan. Nous projetons nos rêves les plus chers, nos espoirs les plus fous, sur l'être aimé, créant une image idéalisée qui ne résiste pas à l'épreuve du temps, aux réalités de la vie quotidienne. Lorsque le miroir se brise, lorsque l'illusion se dissipe, la déception est à la mesure de nos attentes, immense et douloureuse. Nous cherchons souvent dans l'amour la guérison de nos douleurs passées, la validation de notre valeur, l'apaisement de nos angoisses. Mais cette quête, si légitime soit-elle, peut nous conduire à des relations toxiques, où nous répétons les mêmes schémas destructeurs, où nous nous retrouvons piégés dans des cycles de souffrance. Nous utilisons l'autre comme un pansement éphémère, sans réaliser que la véritable guérison doit venir de l'intérieur, d'un travail profond et sincère sur nous-mêmes. Et si, au lieu de chercher l'amour à l'extérieur, nous commencions par cultiver l'amour-propre, cette source inépuisable de bien-être, cette force intérieure qui nous permet de nous sentir entiers et complets, quelles que soient les circonstances extérieures. La solitude, loin d'être un ennemi redoutable, peut être un allié précieux, un compagnon de route qui nous guide vers notre propre vérité. Elle offre un espace de liberté, de créativité et de croissance personnelle, un refuge où l'on se reconnecte à soi-même, où l'on explore les profondeurs de notre être. La solitude choisie nous offre l'occasion de nous reconnecter à notre essence, à nos valeurs les plus profondes, d'explorer nos passions, de donner libre cours à notre créativité, de laisser s'exprimer notre potentiel unique. Elle nous affranchit des regards extérieurs, des jugements et des attentes des autres, nous permettant de nous définir par nos propres valeurs, nos propres aspirations, de cultiver notre autonomie, notre indépendance. La solitude nous invite à l'introspection, à la réflexion sur notre parcours, nos choix, nos valeurs, nos priorités. Elle nous permet de développer notre conscience de soi, de mieux comprendre nos besoins, nos désirs, nos limites, nos forces et nos faiblesses. Mais comment trouver l'équilibre entre ces deux forces? Comment naviguer entre l'amour et la solitude sans se perdre, sans s'égarer? L'amour et la solitude ne sont pas des antagonistes irréconciliables, mais des partenaires de danse, des aspects complémentaires de notre existence, des facettes différentes d'une même réalité. L'harmonie réside dans la capacité à les intégrer avec grâce et équilibre, à les faire coexister en nous, sans les opposer. Un amour qui respecte l'individualité de chacun, qui encourage la croissance personnelle, qui célèbre la différence, qui ne cherche pas à enfermer l'autre dans un moule, mais qui l'accompagne dans son cheminement. Un amour qui n'est pas une fusion, une absorption, mais une rencontre de deux âmes libres, qui s'enrichissent mutuellement, qui se soutiennent dans leurs aspirations respectives. Une solitude qui n'est pas un isolement, une rupture avec le monde, mais un espace de liberté, de créativité, de ressourcement, un moment privilégié pour se retrouver, pour se recentrer, pour se régénérer. Une solitude qui nous permet de nous reconnecter à notre essence, de cultiver notre autonomie, de développer notre sagesse, de trouver notre propre voie. En fin de compte, la clé ne réside-t-elle pas dans la capacité à s'aimer soi-même, à se sentir entier et complet, quelles que soient les circonstances extérieures, quels que soient les aléas de la vie? C'est ainsi que l'on peut vivre pleinement l'amour et la solitude, en les transformant en source de joie, de créativité et d'épanouissement, en les intégrant harmonieusement dans notre vie, comme deux notes qui se répondent dans une mélodie, comme deux couleurs qui se mêlent dans un tableau.